Hello friends, lam sonarona ani channel. Friends, live mo TV ni una damo tu tag jealous hogo sinai. O ko bi jealous hogo nyo. Joto borono wana zag like ya. Tam bagai bona amo haike like ya. Tam bagai bini mungo effect like ya. Sing aw puina ji pathik jor sing phadina gi sin tirpura hastewo goma jatago. Deurma koloi jomatia tirpura nuatia riyang awo hai clay kuma sini kungthai bara bisingo jat tongo sini o jadon bisingo no jotono jani kok tongo kok boro sabo haipano aro bisingo no tiun alada kaino kisa bujiang thangbole abo hai kubungma kok tongo riyang ni alada kok ta tipran kisa slaijak man tiun helayo kok samre kisa helayo ta abo hai Gesin development bisingo panse phelayo ta sodor bai ayang komorpur ni kok phelayo komorpur yang koilak shahor phelai ma tongo abo haino sini boron bisingo phelayo kok hingke tini laibmo tv ni una damodu ni mungi effort khlajamani bo obono kok phelai tane no obo hai ngo laitna salkija sikang blacket tirpra haste wati wawon bagai kebongo borok thikya tirpra haste wo tabu jortoi je koktma mamani 31 31 jona borok thikya aron bisingo depression bisi thikya ni sing sawi manka ngai je south tirpra thangai laibmo tv ni una damodu news cover khaya thangmani bini channel ni bagai aro thangjini je tirpra dofani borok bai malai kok sintani kok kicha sa taise bo bujiagai tamo hin singka ngai mano joto boron ngo jese borok phano ko bujia ngai kita tamo hin masungo a video clips na oi khoroksa samung khlaisanai suman deborma mungoi clips tanai abono memes nangoi viral khlairika a video tabu kubuma jan pirjaka kenyo tamka je a video negative o thangka tabu sini kobor bai kisa tongo abo hai kok same pheba sini kobro ni kai negative singje samakai buiba abo aladon sawo taw tipra ni riyang ni jomati ni kisa abo hai saudo pheba je a news ni ke a kogya je negative ya pheba je memes namne ke boka abo ni wan chugoi viral khlairika abo ni bagai tipra chobalai buthu mungoi kaisa tongo tipra bosoni organization abro sajagi angkha sajagi angai kwbangma tipra de dofani kwbangma sijak nukjak rok borok facebook post khlaikya obosaya sini sar proson kanti tipra bobo post khlaikya abo belai khe chaya kaisa dofani kokno kaisa bosoni kokno saknangya khlaio hinui post khlaikya aboni bagai tirpra chobalai buthui phasingtwi sumon tei laibmo tv ni una dara moduni mungoi FIR khlaijaka FIR ni meaning obono first information report abo hingke police no sawirika obo hai ingkha nei police thani bo information didika police bai accept khlaikya FIR ro kunung yakodo romna hingke je part khe sanai je adang madang borok ni brain no adang madang khlainai bini se chaya o news kolma sanamka aro eni simi z jora kaham bo srai ke bujiu a news tam sanai phiaba tirpra chobale buthuro bini mungoi tabo ko live mo tv ni unar ni mungoi FIR khlaikya korbok thanao FIR khlaikya to tabo mo modino ro sogoi sinai information sogoi sinai jodi or FIR no hypertension nori mankho swnugui mankha media o jora ni news channel o kaisa nukha map sanlaimani damo dubu tong aro kete sumon je video viral khainai man aro thumjaka borok kok salakya moduni thanibo bo sumon nakar sanka phiaba obo hai khlai media basko nakar sama obo chaya do obo media ni je raidao krido haibano sin tipra sorok joto boro saimia haibai pan do abo hai ke nakar sanika tabo kokha obase tirpra subale buthur nade nakar no borok no nakar sanmano karai tai dunia tai kono karai kotor karai ani sayang khani samano karai tai kono kotor karai duri nakar chaya khai FIR no hoite case nai case khaiba
yang modubo higher manhanai advocate je anta magi case rukha takhon asuk kutu thangla khai matongo tipra sopale butubo tutuno saimanjak sijangno borokbo bok nakarmano iba tei bongni affair no back khlaina haimato omo hai khlai kaisa borok ni kongno kaisa dofani kongno obo hai khlai tola khiklai iba bokhrogo ulta pulta khlai mane obo to belai chaya obo ka punishment ranam reske punishment jese borok phang thun jodi ang sakai ang phano majra mannai jodi ang whole community ni sakai jodi khorcha one person sakai to apro ani borok kini khasar sing sinai abote whole community ro romjana nangya hingke tabo nugui maka sing or sumon deborma o deborma wngman bagui phano kwbangma tab comment nugui mankha deborma rok haino buino khiklai naio ati hine kwbangma podre pod comment dong nung bahai wansuk tola comment khasadi sumoni da chaya moduni abagui sing jephurban thanjaka tongna nango sing joto kongthai bara tiprasane sinjago tuma riya tuma jomatiya tuma kolai tuma deborma sing joto thansa khorja chaikai khorja nangnai aro whole community khorja nangya hingkai norok bahai wansuk tipra chobalai buthu bono nakrai dare no friends tini bagasno jotono hammai।